Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu, ntosa na salamu ho dju yahanyu. Ndo upveha ze ntosa za salamu zahatru, na upveha ze ntosa za salamu zahanyu, ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, rimwambiyani ndro ya ukana karina udjuwa rilemewe, madama inde ntsi yahatru, madama si wanantsi, ika rikantsi pvanu, si ukantsi ha dzina la raiya Mkomori, si ukantsi pvanu ha mwana Mkomori ulo harumwa taabu zahe ntsi no wanantsi. Usiku wa leo inu, ngamuamini ukana yo haki yahangu, ndje nipvirilie mbapvi ya uhusiana ne gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Tsandza nihurongoze bwana gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, nihuzise ukaya, epvanu wewe, ze twamaa wanika wakazi wa Ngazidja, epvanu ze fikira zahaho za hwendelea usoni no Wangazidja, e twamaya wanika o Wangazidja hindri? Ngarisikitihao, bwana gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, lazima ridje pvanu ridje rihurongoze, rihwambiye ukaya, epvanu bwana gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, emaana wakahamba ngwandzo wende gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, ndo ukaya usahilishe owana wa Ngazidja harumwa lesiwa la Ngazidja. Imahu, ika pvanu wewe ukahudja uke hama nde le pupe la Fauziya Pomu, yo hatwari ndziro, ha ukaya ze mali ikao ndo wakaufanya mabundjiliyo neze kampanyi, hudjoka hurenge, hubuwa mbapvi za pulaye Mitsamihuli mdjini, hau harumwa ledjera la Mitsamihuli hama Membwadju, Kuwa, Funga, Twaifa, Pidjani, hudjoka urenge ze mali izo hubuwa mbapvi za pulaye. Bambe senge ukaubuwa mbapvi za pulaye, hurenge wandru hazini, la wadjoka washukuriya leo mwanama gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Sha ndjaka udjuwa ukaya, e gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, nge hama nde le pupe la Fauziya Pomu, Mitsamihuli mdjini, lo kalirongowa. Lo kalina mrada halo. Lo kalina projet. Apvo ngawe sawa ne le pupe. Gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, ngawe sawa ne le pupe la Fauziya Pomu. E inu twabiya hindri? Epvanu uka udjileheza, warenge dhwamana za isiwa. Hindri? Epvanu hufikiri hindri? Epvanu hakika Mnyezi Mungu wewe, e ankili yahaho, ndo ukaze projet zahaho. Ha? Ndeza Colonel Azali Assoumani. Uzingamanyi hahuri zingamanya bo gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Izo ruhambiyao, epvanu mradi wahaho hindri? Epvanu e rôle yahaho hindri? Hurende ha bubu, we tsi mndru wo subuti wambe ukana tsi djao. Pvanu, ka mndru hama ndawe, warenge wavoti wazahibwa wanikiwa. Sha umuhimu ngawe gouverneur. Subutu djireme fuba, wambe tsi djao. Bwaza tsi djao. Mi tsivotewa. Hau tsirengwa voti tsinikiwa. Ngamshemezo ne lesiwa la Ngazidja lahangu. Sha kweli bwe Ibrahima Mze, gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, urende hama nde le pupe la Fauziya Pomu. Yo aibu. Yo aibu, hauka pvanu si uzamba ndro, uka hwendesa ntsi, tsi mbankuu, ne tswehu. Hwendesa ntsi yanu maarifa. Hwendesa ntsi inu biswara. Hwendesa ntsi unu uona haya. Epvanu kwezi bo gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Pvanu kweli bahi bahi, eshaho ndo ndja harumwa esireni. Idolize wa uwa, uwa, u bahi, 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 bahi. Sha kutsu ani, kutsina hata mba barnamaji ya upara owangazidja, uwambiye ye makuswada mshindzi, ne faliki ikao ndo ulo nayo, badi zo hurisa, badi we kuono haya. Epvanu hakika we gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, hau we mba gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Ngaruhambiyao, katsi djao. Emabani hao waka pvanu, omwe watsuka urongowa. Omwe watsuka uonesa ze projet za ndrabo. Sha pvanu hudja husiduku, ngawe hama ndele pupe la Fauziya Pomu. Bwe Ibrahima Mze, gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Inu aibu, kufude, kwafudo wa ushangiriyao, epvanu kapvana mdru kawe yahunika leso, ya uhambiya uka tsi djau. Subhanallah. Kwezi, ngarimrongozaoni daula ya Komori. Mwarenge ntsi yahatru mateka, mnyendesao. Rimwambiyeni ukaya, sisi karitsu mnyengani surwaya wala karitsu mnyengani madzina. Sha ngarihimremaoni système mbi ikao ndo mlo nayo. Na mkeradhi, ba pvanu uruma ntsi, tsi koti na karavati. D'ailleurs, nyi kamdjisa karavati raha nami. Nyi kamdjisa koti raha nami. Ikao, baadhwi yahanyu mwepva makoti, mdru fikiri hama mdru ya paralysé, yeuwe haho pande. Pvanu uruma ntsi, inu tsi karavati na koti. Yanu maarifa. Ngarimwambiyaoni, nyi wandru mwarenge entsi yahatru. Mnyendesao hele dingo. Wallahi, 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 ngapvo wakati. Eza hanyu ndo kamlewele jeshi. Sisi o wakati ikao riamini, no wakati ridjo amini, ya ukana ngarikomboao entsi yahatru, wallahi karina uriya jeshi. Wallahi karina uriya jeshi. Na wakena bunduki, na wakena hata mzinga wa obi. Wallahi karina uriya. Inde ntsi yahatru. Kamna udjuwa mrenge ntsi yahatru. Mwifanye hama shinu iteya. Mdo pvira ri lelo, ngamwendao Mtsudje, mwende mwafanye ndrongo za taratibu za je, na pvwe mkomori katsuhundra madji ya hanwa, katsuhundra mwenje ya uniha, katsuhundra mbendru ya hala. Epvanu nyi kamono haya. Daula ya Komori. Haurambe mba daula, haurambe mba ezi ya Komori. Epvanu nyi kamono haya, ezi ni twabiya hindri? Mdo djuha mwedjikaza, mwedjirema, mwamba ri ngamwendao harumwa émergence. Epvanu nyi udjuwe fasiri ya émergence? Nyi udjuwe fasiri ya émergence? Mrenge ze mali zaho wa Komori. Mwende mnikiwa djimbo, harumwa ze ntsi za ulimengu, ya uka Komori ngedjoka uka harumwa émergence. Émergence ilo ndahu, bo wendza shonga. Ngarimwambiyao nukaya, wallahi karidjalemewa, wala karina ulemewa. Ho karikoze, neze système mbi, ikao ndo mwirendao, e Komori ne mwana mkomori. Kwezi watukufu. Tsandza nimrongozoni ninyi ma opposition. Hususwani ndo wandru ikao ndo waka makandida, wakandza wende harumwa ze voti za 2024. Tsandza nimwambiyeni ukaya, pvanu opposition harumwa ulimengu, weye yehumbisa yentsi. Weye kakadjumwa urema, weye humbisa harumwa yentsi. Enyi ma opposition wa Komori, ro walo pvondze, ro walo pvanu, mwamba ngamwanao na yezimbi, e pvanu wo mradi wahanyu nguwo ndahu? E pvanu ye twamaya he mwana mkomori maudu, eka Azali halawa, e twamaya he mwana mkomori ngiyo ndapvi? Harumwa nyinyi, ngamumrongozoni. E pvanu ndapvo mwabuwa mna entreprise, mwatowe chômage harumwa mwana mkomori? E pvanu ndapvo mwabuwa poulailler za nkuhu, mwatowe e chômage he mwana mkomori? Nganyina mradi hindri ninyi ma opposition wa Komori? Ndo tsoka mdje pvanu mdje mdotowe bwabwabwa. Hama ndasi pvo rililiza we bwabwabwa. Sha kamtsina mba ndrongo ndzima msahilishao yentsi ngefanyo nayi. E izo mfanyao, msahilishao e raiya mkomori hindri? Lazima rido mwambiyani bo ma opposition. Mwamba ngamwanao na yezimbi, rimwambiyeni ukana kayiri yezimbi inu, raha nanyi ma opposition, mwamba ngamwanao na Azali. Hauka nyi tsi hindru. Ngamdjoka udjifahari na ndrongo ndji. Omwandja watosha Djohari. Ngwakao Farantsa, wake hunu wadopvira waliza bwabwabwa, wamba namsihe, ndzo. Bawe bana he wandru wanu bo Tosha Djohari, ndzo bo Ridja. Bawe bana he wandru wanu, ndzo bo Mamadu. Ndzo bo SMS. Kamna udjuwa, mbabazi wa harumwa entsi yahanyu. Mdopvira mweka iho mwamba ukana ngamfanyo discours, discours za hindri? Nyi kamwono haya. Za bari nini mimi nilo pvanu? Kotsi djodjo poshiya. Hamba uka tsishindwa ne billet ya hwenda Maore. Hau tsishindwa ne billet ya hwenda La Réunion. Sha tsi amini uka mi mwana mkomori, niwaniliyao entsi yahangu, lazima nike pvanu, lazima nife pvanu. Halafu wandru hama ndanyi, mdjuhe mbabaye, mdopvira mweka iho, mwandzo mnike leso e mwana mkomori ulo Komori. Ndapvo mlo bana ndo. Ndapvo mlo kiasi na ndo. Zinu ritsimwambiyani, kamtsi sawa nasi. Kamtsi sawa nasi rilo pvanu. Ramba we zinu ngiyo makrimineli, madiktateri, wedzi. Ye prison ila, besha maudu, sha karitsuiriya, hauka ri amini. Yapvo, kamna udjuwa mke sawa nasi. Na mdje, ba yanu mabani hanyu. Wanu mabani hanyu ha siasa, wanu mabani hanyu ho widzi, wanu mabani hanyu ngwauna mabavu, nganyina mabavu, ngwauna parti, nganyina parti. Yapvo ntsudjuwa eza sababisha mwandjiya ho mabangani, nyi wandru mwandzo mwane na Azali, mrenge ezi. Ngamfikiri uka mi ndedjo kona nende na mwaniliyeni, apvo mfu mroro. Yapvo mfu mroro, ro walo pvanu, ro walo manga. Wandzo wawane na Azali, watowa Azali, apvo mfu mroro. Eke pasa mimi ndo nimwaniliyeni, apvo mfu mroro. Hakika Mnyezi Mungu. Kwezi watukufu, rimwambiyani ukana, eka rikantsi pvanu, si ukantsi ha dzina la kiraiya. Na mwana mkomori ukozo, sha si karido kantsi pvanu ha parti. Ha ujanibu za siasa. Si hamba izo rono masulaha yahe ntsi hatru, kakarina udjuwa, irengwa ni kundi sha wandru. Fatihu wendo, yewe mdi, udja urenge ntsi yahatru, entsi yahatru ketsu enda, hata pvanu ngasi tayari ya urenge ntsi yahatru wendese. Sha ndeke mahutadjiyo yahe mwanantsi ne ntsi ngazendeleyao. Sha karitsina madji, karitsina mwenje. Yawe émergence inu, Ngedjo kauka namnadje? Émergence pvatso madji pvatso mwenje. Pvanyi kamono haya. Izo mko uzamba. Pvange ngarimwambiyao, inde ntsi yahatru. Wallahi, hata wallahi. Karitsuriya mndru katsi Mnyezi Mungu. Karitsuriya mndru katsi Mnyezi Mungu. Namtriye makaravati, namtriye makoti, mwambe nyi nde mlo na yentsi, oui, izo kweli. Sha wallahi karitsumrani, hauka kari amini, ka inde ntsi yahatru. Ndapvo mdomba, mzalwa nimba. Mzalwa nimba. Djeke pvatsu si rizalwa nimba. Epvo nge ngarimwambiyaoni, inde ntsi yahatru. Wallahi karitsuriya, ika ngapvo wandru wariyao, hotso hapvanu, wambezi wahozao, bari ngwadjoka ufungwa, bari ngwadjoka ufumwa, wallahi tsi ndami, thumma tsi ndami, ngam amini, besha mnifungu, mahadahari, ngami fier. Ho mkontsi hangu pvanu, nionesao le djwafamu langu, ne Komori ne mwana Mkomori yakozao. Epvo nge hata ndayapvo, ngambosho marahaba mendji, owandru ikao ndo wadunga we live yahangu yinu, nanu wadjo idunga baanda pvangu. Mnyezi Mungu nadjaliye komba pvanu mliyo nganyi wanono, ranyi, reze famiyi zahanyu. Mnyezi Mungu adjaliye ke omdji wa Membwadju ya Mitsamihuli mdji ikao ndo nazalihaniha, Mnyezi Mungu adjaliye ke ngwa wanono. Pvatsina udiwaza omdji wa Ntsudjini wahangu, Mnyezi Mungu nadjaliye ke ngwa wanono. Pvatsina udiwaza wananyasi, wanama, ma prisonniers. Mnyezi Mungu adjaliye ke omba pvanu waliyo ngwa wanono, Mnyezi Mungu adjaliye ke waziri yanome wa nyumeni wahe mahakama, yafikiriliyo wanadamu ikao ndo walo prison, ke prison idjaza, kapvatsi mbendrwa hula, kapvatsi madji, kapvatsi taabu ndziro ziremao ma prisonniers. Epvo nge Mnyezi Mungu nadjaliye ke waziri wahe mahakama mnyumeni, yaelewe yaukana endjisa ya mwanadamu Islamu ndo usamihi mwanadamu ikao ndo yarenda kosa. Epvo nge ngamdjo hunsamihi, eka le dji lahangu liheya daraja hakuu, eka tsirongowa nayi, ngamdjo hunsamihi, eka tsirongowa heli ya lazimu, yo nde kudura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya hata ndayapvo, ngamdjo humlahani eze ntsusa za salamu zahangu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ze djamaa piya salam, ardjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti haririhiza, watukufu, marahaba mendji.